Lake Hubert. Miene Elren sent Padre Hubert von Reinlaunt. Un ekj sie oppjewossen hia en dise Kolonie. Ekj hab aul mien Läwen, wua ekj hia sie oppjewossen, en de Jugendtiet, sie ekj hia oppjewossen. Un ekj weet daut, aus ekj 12, 13 Joa wia, wan ekj Dinja deed, waut doa oajch wieren, waut ekj nich de Hal vedeent haud. Un daut deed mie bothern un ekj oba nich wist, waut ekj doamet doonen sull. Un oba met no de Jugend aungonen, met daut Foaken doonen un met mie aun wella bewusst, dan jinkj daut wajch, daut ekj mie schuldich feeld, daut ekj mie sull, daut ekj nich soo sull, daut jinkj gaunz wajch, daut ekj soo foaken daut deed, Dinja bloos aun jratre Sind aungonen, supen un schmeekjen un aules. Un daut wia eejentlich mea nich, daut eena dee Dinja deed, un soo waut wia wie opp. Un en de Jugend dan, aus wie dan ieescht een lange Jugend jewast wieren, dan haud ekj een Mejal jefungen un waut ekj wist, waut wie wullen emma toop sennen, ons Läwen toop moaken. Un waut eena doa toom doonen, daut wie Jemeent worden, toom befrieen, soo daut waut wie dan uk deeden, wie worden bie Jemeent un befrieden ons uk. Un Dinja jinjen wajch, daut doa haud nich een grooten Endanis jemoakt, oba wie proowden soo goot aus wie dan kunnen wieda to läwen. Un ekj weet, daut wie onse elste Dochta ieescht hauden, wan wie hia dan aun de Kolonie romfoaren deeden, dan sach eena daut, woo daut Jugend läwen deed, un daut wia een Läwen, waut wie sagen, fa onse Kjinja well wie daut nich haben. Daut wie wullen fa onse Kjinja waut Bätret, wan fa ons uk nich waut Bätret wia, wäajen wie wieren eemol bie Jemeent jeworden, bie de Kjoakj biejegonen, fa ons wudd uk nich waut sennen, oba wan fa onse Kjinja weens kunnen waut Bätret haben. Un de Tiet jinkj wieda, un wie hauden noch eemol vea Kjinja, un de Velangen wort bloos emma jrata, daut fa onse Kjinja waut Bätret wullen. Un waut wie doa krakjt met doonen wullen, daut wist wie nich, oba wie kunnen, oba wie hauden dän Velangen fa onse Kjinja, daut wie waut Bätret. Un en 2015 wia daut dan, waut Gott Isaak un Lisa en ons Läwen dan schekjen deed. Un dee fungen aun ons mettodeelen un von Gott to vetalen un ons von de Bibel to lieren. Un wie haben doa jelieet. Un daut sent veleicht bie een haulf Joa, waut dan verbie jinkj, waut wie met Isaak un Lisa sea väl jelieet hauden von de Bibel. Un doa wieren doa Dinja, waut wie nich soo rajcht vestonen kunnen, waut Jemeent, Religion haud ons eene Wajch jelieet. De Bibel sajcht mie oba soo väl aundasch, un daut hilt sikj oba väl mea opp, waut de Bibel räden deed. Oba eena wist nich krakjt, waut doamet to doonen. Wie wisten, daut Jesus fa ons jestorwen wia, fa ons oppjestonen un aules. Daut wist wie aula, oba doa wieren Dinja, waut eena nich, waut ekj nich vestonen kunn. Un wie lieeden oba mea un mea, oba doa wieren waut Dinja, waut mie nich kloa wieren. Un dan 2017, hia bie de Mennoniten-Jemeent wia een Prädja, waut doa wia. Un een Owent haud hee doa eene Bootschoft. Un waut mie emma nich kloa wia, es, wan ea waut wie lieren deeden, es wan de Bibel sajcht, daut wie motten soo woaren aus Kjinja, toom em Himmel nenn. Un daut wia mie emma nich gaunz kloa, waut daut meenen deed. Un oba daut dee Prädja doavon räden deed, dee säd, wan eena to een sien 2 ooda 3 Joa Kjint wudd een schwoatet Papia, een wittet Papia wiesen, un to dän sajen, wan eena een wittet Papia wudd dän wiesen, un dän sajen, dit es een schwoatet Papia. Un dee wudd daut jleewen, daut daut een schwoatet Papia wia. Hee wudd dan to siene Frind sajen, mien Dad säd, dit es een schwoatet Papia. Dan wudden siene Frind sajen, nä, daut es een wittet. Un dan säd hee, no, mien Dad säd, dit es een schwoatet, un dit es een schwoatet Papia. Un daut es, woo mie daut kloa wort, waut de Bibel sajcht, daut es de Woarheit, daut waut Religion ons jelieet haft, waut nu, daut es nich. Ekj wudd nich sajen Woarheit, oba daut es nich toom eewjet Läwen haben. Soo, daut es, woo ekj dan, woo mie daut kloa wort, waut de Bibel sajcht, daut es soo, un daut waut Religion ons jelieet haud, daut daut nich stemmen deed. Un soo daut es, woo mie daut kloa wort, un ekj wist, mie wort sea groote Freid äwa mie kjeem. Un ekj wist daut, wan Jesus trigjkjemt, dan wudd ekj met dän uk met kjennen em Himmel nenn, daut ekj hia nich wudd hia opp Ieed bliewen derwen. Ekj wist, daut ekj eewjet Läwen haud. Un von doa aun, daut Läwen wia, wie läwden hia doawäajen noch, daut wia, doa sent schwoare Tieden, waut wie sent derchjegonen, or actually sea schwoare Tieden. Oba emma wada, un Gott sien Wuat ons hoolen, wäajen daut wia, waut ons de Fräd brinjen deed un ons aun Moot jäwen deed. Wan wie dan schwoare Tieden hauden, waut wie dan nich wisten, wua wie han wullen, wan wie dan aun Gott sien Wuat nenjinjen, daut wua wie dan Fräd fungen. Un daut es noch waut vondoag dän Dach, wua wie schwoare Tieden derchgonen doonen, un oba aun Gott sien Wuat wie Fräd finjen kjennen. Un wie haben ons dee entscheiden vondoag to deepen loten opp Gott sien Wuat. Goldi nich, daut ekj de uk nich de Doop äwa gaunz to nuscht mea aun, oba fa ons wia daut nich de Doop toom Gloowen, fa ons wia daut de Doop, de Befrieiungsdoop. Un soo doawäajen haben wie ons entscheiden, daut wie ons vondoag wellen deepen loten. Un von hia nu seenen wieda, wua wie dan woaren komen. Dankscheen fa horchen. Hallo. Mien Nomen es Maria Hiebert un ekj well uk een bät mien Zeichnis metdeelen von waut Gott en mien Läwen jedonen haft. Soo, ekj wos uk hia soo en dise Kolonie opp, en hoochdütsche Jemeent ooda Famielje. Un ekj läwd soo aus aule Menschen deeden rom een, jeweenlich en de Jugend muak eena met aules waut de Jugend dan uk deed, un dan proowd veleicht noch een bät dolla, om daut eena soo uk, daut eena uk soo to seenen kunn sennen, ooda eena uk wull wäa sennen. Un aus ekj 14 Joa wia, dan trof ekj Henrik, funk wie aun rom to driewen. Un soo dee fua dan met han trigj no Knorr, dän Tiet waut hee en Knorr wia, dan wia ekj emma opp de Bus un muak met aules waut dee doa deeden. Aus ekj 18 wia, dan wieren wie ons eenich, daut wie ons wullen befrieen, un dan leeten wie ons deepen, deeden aules aus wie jewant wieren, om daut wie ons befrieen kunnen, wäajen daut wia de eensje Ziel waut wie dan jedonen hauden, wie wullen ons befrieen, un daut wia waut wie musten doonen om ons befrieen. Un oba aus ekj mie deepen leet, dän Dach waut ekj mie deepen leet, dan bäd ekj daut Gott mie wudd leiden no waut sien Wellen wia en mien Läwen. Un wie dan nuscht mea jedocht, wie befrieden ons. Un daut dieed nich lang nodäm waut wie befriet wieren, dan funk ekj aun, daut schwoa to haben, daut ekj nich wudd sennen rajcht bie Jemeent worden, daut ekj veleicht nich aule Dinja rajcht jemoakt, waut ekj haud sullt. Un ekj funk aun sea daut schwoa to haben en miene Jedanken, proowd ekj daut emma daut foadich to moaken, ooda uttofinjen, woo ekj dit nu wudd kjennen rajcht moaken. Wäajen bie Jemeent worden wia ekj aul, un woo kunn ekj dan nu wieda doonen? Un daut wort sea oajch, wie wonden äwa dän Tiet en Alberta fa eene Tiet. Un ekj funk aun sea wiet rauf to komen, wia sea auleen. Un wan ekj auleen wia, dan docht ekj emma aun aul dise Dinja. Wie koften ons eene plautdietsche Bibel äwa dän Tiet un ekj funk aun sea Bibel to läsen. Oba daut mieeschte waut ekj läs en de Bibel, daut gruelt mie bloos sea. Ekj haud sea Angst von waut daut aules sajen deed. Ekj kunn nich vestonen waut daut to bedieden haud. Un ekj weet daut ekj läs von Jesus, daut hee wia aum Kjriez jestorwen. Un mie jaumad daut äwa dän, oba ekj kunn daut nich vestonen, wuasoo dee wia aum Kjriez jestorwen. Ekj docht noch soo, wäajen mie wudd hee nich kjennen brucken, wäajen ekj kunn daut nich vestonen. Un soo, ekj wort bloos sea wiet rauf en miene Jedanken. Proowd ekj daut bloos emma foadich to moaken, waut ekj haud oajch jedonen. Un ekj kunn daut bloos nich toopstalen, waut ekj feelen deed un waut de Bibel sajen deed un daut Jesus wia aum Kjriez jestorwen. Un daut wort sea oajch, ekj funk mie soo, ekj kunn daut bloos nich wieda doonen. Soo, wie trocken no Ontario, om met de Hopninj, daut doa wudd bäta sennen, wäajen doa kunnen aule Menschen sennen, oba doa wudd ekj nich soo väl Tiet auleen sennen. Un dan haud ekj nich soo väl Tiet toom denkjen. Un äwa de Tiet waut wie doa han trocken, haud ekj doavon vejäten, wäajen de Drockichkjeit von wajchtrakjen, un haud ekj wada mau doa wua ekj wia, soo ekj docht doa nich soo väl aun. Oba aus wie doa eemol wieren, dan kjeemen dise Jedanken trigj. Un Huntscha es ea. Un bat dise Tiet hauden wie ons vieede Baby aul. Wie hauden vea Kjinja, ons elsta wia 4,5 Joa. Un dit es wua ekj aunfunk rom mie to kjikjen un soo docht, ekj mott irjentwaut endren, daut schauft nich, daut ekj soo dit wieda läwen doo. Ekj wia nich fein to de Kjinja. Ekj wia nich soone feine Fru aus ekj wudd sellen sennen. Un mie wort et sea, sea schwoa. Daut funk nu aun, daut wan ekj wudd aun miene Vergangenheit denkjen, aun miene Sinden denkjen, dan kjrieech ekj anxiety attacks. Un nu wist ekj nich, woo ekj daut nu wieda wull, wäajen, oba nu haud ekj daut noch aul aum Preachen jehoolen. Dee kjennen jesajcht, waut doa aunjinkj, ooda met waut ekj daut schwoa haud, fa Menschen, daut ekj nich soo aules fein wia. Un nu haud ekj Angst, nu weet ekj nich mea, ekj kaun preachen un waut saul ekj dan nu, von nu wieda met doonen. Un ekj deed derch dise Tiet sea Bibel läsen. Ekj haud mie väl Varschen utwendich jelieet. Ekj deed sea christelje Leeda lieren, wäajen ekj wort auleen, wan ekj onse Kjinja christelje Leeda deed väasinjen, ea dee schlopen jinjen, dan schleepen dee bäta. Un soo ekj haud en ons Hus aulawäajen Bibelvarschen oppjeschräwen, aunjebakt, om dee utwendich lieren. Eent von miene baste, ooda waut von miene baste Leeda wieren What a Friend We Have in Jesus un Open the Eyes of My Heart. Un de Tiet jinkj verbie un met miene anxiety attacks, ekj wist nich, waut ekj wieda met sull doonen. Un ekj docht soo, sechalich dit es wäajen daut ekj haud een schwoaret Läwen, doawäajen daut et soo staut. Ooda ekj wist daut soo veleicht, wan ekj kunn soo dit met daut vondoag komen, dan wudd ekj veleicht Help kjrieen. Soo ekj docht, ekj wudd aun Google froagen von waut daut anxiety attacks sent. Un waut daut sent, daut sechalich mien Läwen es schwoa, ekj hab vea kjliene Kjinja un soone Dinja. Un dan well ekj daut to Hendrik sajen, wudd no een Dokta foaren un wudd mie Nervenpellen jäwen. Un dan wudd aules fein sennen. Un daut wia nich soo. Nich mea rajcht Google wist, daut daut nich stemd. Daut, aus ekj daut Google daut froagd, dan säd daut doa, onvejäwne Sinden von eene Vergangenheit jeft anxiety attacks. Un soo mien Plon wia to nuscht jeworden. Ekj läs nich mol wieda. Ekj, daut säd noch mea, oba daut well ekj uk nich mol weeten. Daut deed mie waut sea, vefieed mie sea, waut to sajen. Soo, waut well ekj dan nu wieda doonen? Ekj feeld mie soo, ekj wia noch, ekj wist nich, woo ekj mie rut wull. Doano kunn ekj nich schlopen. Ekj bäd un ekj fruach Gott, daut hee mie wudd vejäwen fa aul miene Sinden. Ekj rieej aule Sinden opp un ekj säd to Gott, daut ekj haud jehieet, daut wan hee de Sinden vejäwen, hee deed dee en deep em Mäa schmieten un hee brocht de Kjinja mea opp un ekj fruach am, aus hee kunn daut doonen fa mie. Un dan jinkj eene jewesse Tiet verbie, oba eemol dan wort ekj daut en. Ekj haud uk nich mea schwoa jehaut met miene Sinden, ekj docht nich mol mea aun. Un nu, wan ekj met Fliet aun miene Sinden docht, dan wia doa kjeen Schultjefeel mea. Ekj feeld mie goanich mea schuldich äwa de Sinden, soo daut wia wajch. Nu wunda ekj, es dit waut daut meent, wan de Menschen sajen, dee haben jebät un dan sent dee bekjieet? Es daut waut to mie passieet es? Oba ekj wist nich, waut Jesus met dit fa aules to doonen haud. Ekj kunn daut nich toopsaten. Un dan wort ekj daut mau eemol en, daut nu funk mie aun Sinden to bodren, waut ekj nu deed. Nu wieren daut nich mea de Sinden von miene Jugend, waut mie bodren deed, äwa dee haud ekj nu Fräd. Oba nu von Dach to Dach, wan ekj waut orrajcht deed, nu wist ekj nich, waut ekj met doa wieda met daut sull. Ekj docht, nu haud Gott mie vejäft fa jane Sinden. Un nu haud ekj aules oppjemest, un nu haud ekj wada jesindicht. Un ekj funk dan aun sea aun to schaufen, daut ekj wull eene bätre Persoon sennen. Ekj docht, veleicht wudd ekj, veleicht daut ekj bloos nich jenuach goode Dinja, veleicht wudd ekj dan Fräd kjrieen, wan ekj mea goode Dinja deed. Soo ekj koft mie Bieekja aun, wua ekj kunn eene bätre Fru sennen, eene bätre Mama sennen, un proowd to lieren, wua ekj kunn endren, wiels ekj jlikj nich, wäa ekj wia. Un daut holp nich väl. Ekj dreid sea no Religion. Ekj funk aun sea jewesse Kjleeda auntobrucken, ooda, like, trigj soone Kjleeda aus waut wie jelieet hauden. De Kjinja un aules musten daut doonen. Un ekj docht, veleicht wudd ekj dan mol Fräd kjrieen. Un daut holp aula nich. Äwa dise Tiet fua wie no Mexiko, wäajen Henrik sien Papa wia krank. Un wie hauden nu aul ons fefte Baby. Un Henrik haud foaken jesajcht, ooda Henrik funk aun to vetalen, daut wie wudden mol soo no Mexiko trakjen un doa bliewen. Wäajen waut nu deed wie emma han un trigj von Mexiko no Kanada. Un nu wull hee en Mexiko bliewen un ekj wull daut nich doonen. Ekj haud Angst, wie wudden too oam sennen en Mexiko, wie wudden nich jenuach to äten haben. Un soo een Dach, aus wie reisen deeden, dan wia ekj enjeschlopen un droom, hieed ekj eene Stemm sajen, daut ekj sull Matäus 6, Varsch 26 läsen. Un aus wie bie daut Hotel wieren, mie wia noch kloa enne Jedanken, waut fa Varsch ekj sull läsen, soo ekj deed. Un de Varsch sajcht: "Kjikj no de Väajel vom Himmel, dee seien nich un arnten nich un saumlen nich enne Spikjasch, un jun Voda em Himmel fodat dee doch. Sent jie nich väl bäta aus dee?" Soo irjentwoo docht ekj soo, mau dit, Gott säd to mie, daut wan Henrik wull no Mexiko trakjen, ekj sull daut doonen, wäajen dee wudd dan fa ons sorjen. Un äwa dän Tiet kjeem dan de Jeläajenheit, daut wie dan kunnen Henrik siene Elren no de Farm oppaussen, wäajen dee wullen no Kanada foaren. Un wäajen disen Varsch kunn ekj sajen, jo, daut, wan Henrik daut wull, dan wudd wie daut doonen, wäajen ekj vetrud, daut Gott haud mie vesproaken, dee wudd fa ons sorjen. Un bie dise Tiet, ekj proowd doonen waut emma ekj kunn, om, ekj wull eene bätre Persoon sennen, ekj wull Fräd haben met Gott. Un ekj kjeem äwa dän Tiet, ekj wort äwa dän Tiet een ooltkolonische Schoolliera. Wäajen ekj docht, wan ekj wudd de Kjinja aule Dach dän Katechismus lieren, veleicht wudd ekj dan mol Fräd haben met Gott. Un oba äwa dän Tiet lieed wie Isaak Dicken kjanen un fungen aun met dee toop to sennen. Un doa dan deed Isaak Dick sien Testimony met doa. Un dan säd ekj to Henrik, aus wie no Hus fuaren met dise Lied, mau wie oba kjennen met toop sennen, dee sajen, dee sent bekjieet. Un daut, wie motten nich met dee toop sennen. Oba dee hauden ons aul äwa jewonnen, wie wieren Frind. Soo, wie deeden, wie wieren bloos wieda met dee toop, wan dee uk soo sajen deeden. Un dee fungen aun, soo haud Jesus daut Evangelium met ons met to deelen. Wie kjrieejen een sea grooten Hunga fa Gott sien Wuat. Un dan een Dach, aus Isaak Dick vetald von, woo Jesus wia aum Kjriez jestorwen fa de gaunze Welt äare Sind, 2000 Joa trigj. Un dan wort mie daut kloa, dan kunn ekj daut vestonen, daut Jesus wia aum Kjriez jestorwen fa miene Sinden. Un daut wia nich bloos de Sinden, waut ekj haud jedonen, oba doano, wua ekj haud no eene Vejäwunk jefroacht, wäajen aus Jesus storf aum Kjriez, dan wieren aul miene Sinden noch enne Tookunft. Dan kunn ekj daut, soo daut vestonen, daut Jesus haud fa aul miene Sinden Schult betolt. Un daut kunn ekj nich, mie kjeem soone Freid äwa. Daut kunn ekj nich aum Plietschen hoolen, ekj kunn mie nich soo doonen, aus wan ekj wia, soo ekj jinkj enne Bodstow nenn. Un ekj road, ekj hipst, ekj lacht. Un ekj säd: "Dankscheen, Jesus, fa miene Sinden betolen." Oba ekj wull daut nich, ekj wull daut nich toostonen fa Menschen. Ekj wull nich mol haben, daut dee daut sullen seenen. Soo, ekj wausch mien Jesecht un kjeem trigj, soo aus wan nuscht wia. Deed mie, proowd mie soo to doonen, soo aus wan nuscht jeworden wia. Un von doa wieda, miene Jemeenschoft met Gott, dee wort soo läwendich. De Bibel wia läwendich. Ekj kunn dee vestonen. Ekj kunn Leew, Vejäfnis, en de Bibel seenen. Un mie jinkj daut soo scheen. Daut feeld sikj soo, Gott wia doa, wua ekj wia. Doa wia soone groote Freid. Un ekj wia noch een Schoolliera äwa dise Tiet, soo, wan ekj de Katechisten kunn ekj vestonen. De Katechismus, waut ekj haud mien gaunzet Läwenstiet äwa jelieet, doa kunn ekj nu daut Evangelium bie vestonen. Oba ekj well han kjennen, daut sull aunboaren. Ekj hilt daut plietsch, plietsch haud ekj dise Jemeenschoft met Gott, krakjt soo aus ekj aules aundre haud em Plietschen jehaut. Doa wua ekj ieescht Angst un Forcht un nich wist, wua ekj han sull, doa wia nu Fräd un Leew met Gott. Un soo, ekj haud foaken eene Jeläajenheit jehaut, wua ekj kunn von dit von vetalen, oba ekj deed daut nich eemol, ekj well daut to kjeenem sajen, wäajen ekj haud Angst. Von eene Sied haud ekj Angst, dee wudden sajen, daut wia nich soo, daut ekj sull daut nich soo jleewen, wäajen daut wia nich Woarheit. Un ekj haud Angst, dee wudden mie kjennen beräden, daut ekj daut nich mea wudd jleewen. Un von de aundre Sied haud ekj Angst, dee wudden to mie, krakjt soo aus ekj emma to aundre haud, sikj froagen un sajen, ekj wia äwajebackt. Un doa haud ekj uk Angst väa. Daut well ekj uk nich han. Un ekj funk aun schuldich to feelen, sea schuldich. Un ekj dreid wajch von Gott. Ekj hilt opp met bäden. Ekj hilt opp met Bibel läsen. Un ekj wort sea onmootich wada. Een Dach, dan wia wie aum Oaknushet Bejrafnis. Un nu aum Bejrafnis haud ekj een Velangen, daut ekj uk wudd, ekj well uk Poat sennen von dee. Ekj well uk han, wan ekj wudd stoawen, dan sullen see sajen, daut veleicht wudd mie daut uträakjnen, wan ekj haud goode Dinja jedonen. Oba to deeselwje Tiet wia daut eent, daut aun mie wudd sajen, daut es nich soo daut. Wan de Menschen nich aun Jesus aunjenomen un daut jleewen, daut Jesus de Sindenschult betolt haft, wan dee stoawen, dan es et too lot. Daut es jo ooda nä. Daut es nich veleicht, well wie mol seenen, wan dee han daut Baste jedonen, mol seenen, woo waut uträakjnen. Un soo daut wia een Kaumf aun mie, aun mien Bejrafnis. Un aus wie no Hus fuaren, ekj wort gaunz onmootich, ooda ekj wia gaunz onmootich. Ekj wist nich, waut ekj wieda nu doonen wull. Un dan kjeemen onse Kjinja un fruagen ons, ekj wull eene biblische Jeschicht läsen. Un ekj wull daut jlikj, wäajen ekj haud mie wajchjedreit von daut. Un ekj wull nich, ekj feeld mie bloos schuldich, wan ekj de Bibel läsen deed. Un mie wia daut onjemaklich. Oba ekj kunn daut nich aufsajen, wäajen ekj haud dee aul sea von de Bibel jelieet äwa dee Tiet. Un mie wia daut nich, ekj feeld mie nich rajcht, wan ekj nu wudd to dee sajen, nä, ekj well nich mea waut weeten von de Bibel. Soo ekj deed daut. Un de Jeschicht, waut dee utläsen deeden, waut ekj sull läsen, daut wia Lukas 8, 26, Varsch 26 derch 39. Un daut es de Jeschicht von disen Maun, waut doa bie Gräwa wont. Un dee es met beese, dee es voll beese Jeista. Un Jesus heelt dän, daut es de Jeschicht, wua de Jeista dan en de Schwien foaren un de Schwien hupsen en Mäa nenn. Un soo hia sach ekj mie aus dis Maun. Ekj feeld mie soo, daut ekj wia dis Maun. Un Jesus haud miene Sinden vejäft, haud mie frie jemoakt. Un soo dis Maun well met Jesus met, wan Jesus doa wajch foat. Un ekj feeld mie krakjt soo, ekj well met Jesus met. Ekj well de Jemeenschoft met Jesus. Ekj well wieda gonen met Jesus toop. Oba ekj well daut bloos to kjeem sajen, ekj well daut plietsch hoolen. Ekj well daut opp stell. Un dan sajcht Jesus to dis Maun: "Go trigj no Hus un vetal diene Famielje daut, waut ekj hab jedonen fa die." Un daut es, wua mie daut kloa wort, daut ekj wia von nieem jebuaren, dan een Stoot trigj, wia ekj denkjen, aus mie de Fräd äwakjeem. Un ekj wia Gott onjehuarsom jewast, wan ekj daut Gott wist, daut ekj sull doavon vetalen. Ekj deed daut nich, wiels ekj haud Angst, waut de Menschen wudden sajen. Un soo nu wort mie daut dan kloa. Un soo ekj vetald Hendrik doavon, ekj vetald Isaac Dicken doavon. Un dee stemd, daut et hia sikj soo, daut ekj wia von nieem jebuaren un Gott wull han, ekj sull de Menschen daut sajen. Soo ekj deed. Ekj deed een WhatsApp Recording un schekjt daut en de Famieljesgruppen nenn, Frindgruppen, aulawäajen nenn. Un säd de Menschen uk, waut Jesus haud jedonen fa mie. Un daut jinkj sea scheen. Miene Freid kjeem trigj. Ekj kunn wada Bibel läsen en Fräd. Ekj bäd un daut wia wada aules scheen. Dan jinkj doa eene jewesse Tiet verbie un dan kjrieech ekj met eemol een WhatsApp von eene gaunz framde Numma, waut doa to mie vetalen deed von dise eene Fru, waut doa haud een Testimony metjedeelt, waut doa aule Sachen sajen deed, wua see bloos nich met biestemmen deed. See jleewd, daut wia sea oajch, waut dise Fru sajen deed. Un see haud väl negative Dinja äwa. Un fruach mie, aus see mie daut Zeichnis kunn schekjen, toom daut ekj äa mol kunn sajen, waut ekj doavon jleew. Dan wia daut mien ieejnet Zeichnis. Un dan wia mie daut sea schwoa to sajen, daut sie ekj. Wäajen see haud aul soo väl negative Dinja äwa jesajcht, oba ekj säd äa daut. Un dan fruach see mie: "Soo, du sajchst, wan du woascht nu stoawen, nu äwafolen stoawen, dan woascht du em Himmel sennen bie Jesus. Du weetst daut nich?" fruach see. Un ekj wist nich, waut ekj sull sajen, un dee Wieed haud ekj dan noch kjeenmol jesajcht. Ekj feeld mie soo, wan ekj wudd sajen jo, dan, ekj feeld mie soo angscht, met daut wudd ekj dan sajen, ekj haud jenuach goode Woakjen jehaut. Soo ekj neem mie de Bibel un läs en de Bibel, socht en de Bibel. Un ekj kjrieech de Sechaheit von de Bibel, daut ekj kunn sajen, jo, ekj kaun sajen, daut ekj woa em Himmel bie Jesus sennen, wan ekj woa stoawen, wäajen Jesus haft daut foadich jemoakt aum Kjriez. Dee haft miene Sindenschult betolt un wäajen Jesus kaun ekj nom Himmel. Un see stemd bloos nich met bie. See säd, daut wia nich rajcht. See wull bloos bliewen bie waut see jelieet haud. Un veleicht, wan Jesus wudd trigjkomen, dan wudd see schwind sajen, sorry. Un dan wudd see uk met Jesus metgonen. Un ekj proowd dan noch met äa mettodeelen, dee neem daut nich aun, see wull bloos bliewen bie waut see jelieet haud. Un soo doa haud mie daut stoakja jemoakt en dän Senn, daut ekj de Bibel socht, no, daut ekj kunn de Sechaheit han. Un dan jinkj eene Tiet verbie, waut doa dan met eemol dan wia noch von dree veschiedne Kaunten, wua de Menschen mie aula proowden to äwaräden, daut wia nich derch Gloowen, oba daut wia derch Woakjen. Un ekj funk aun to twiewlen. Ekj funk aun to jleewen, veleicht sie ekj werkjlich oajch. Doa wort jesajcht, daut ekj wia, ekj haud een beesen Jeist, waut mie deed veleajen, daut wia nich rajcht, waut ekj denkjen deed. Un soo ekj funk aun, opp een Twiewel to sennen. Un ekj docht soo, veleicht sie ekj doch nich rajcht. Un dan wort ekj wada gaunz onmootich. Un äwa dise Tiet hauden wie aul en ons Computer een File met väl Bootschoften un Leeda un soone Dinja doabennen. Un soo ekj drekjt opp een Knoop un rold eemol derch un drekjt opp een Dinkj nopp, daut ekj wudd läsen un daut horchen, veleicht wudd mie daut Moot brinjen. Un aules waut et säd, dit wia Galata 3. Soo ekj docht soo, veleicht wudd ekj dan Galata 3 läsen, veleicht meent daut, daut ekj saul Galata 3 läsen. Un dan deed ekj, un en Galata 3 deit daut Paulus de jratste Galata ut, daut dee sikj soo leicht loten von de Gloowen rieten, ooda daut dee soo leicht opp een Twiewel komen. De Froag, ha jie dän Jeist jekjräajen derch de Woakjen von daut Jesaz, ooda derch dän Gloowen, derch de Prädicht von dän Gloowen? Un ekj wist daut gaunz kloa, daut aul miene Woakjen, waut ekj haud jedonen, daut haud nuscht jeholpen. Ekj haud kjeene Fräd jekjräajen. Un bloos aus ekj ieescht jleewd, daut Jesus miene Sinden haud betolt, dan haud ekj Fräd. Soo dan kunn ekj daut kloa seenen, okay. Daut es de Gloowen, daut sent nich de Woakjen. Un soo ekj freid mie soo sea, daut Gott soo läwendich wia en mien Läwen un daut hee bie mie wia, wan ekj uk schwoare Tieden derchjinkj, daut doa emma derch de Bibel eene Auntwuat fa mie wia, fa mie, un dee leid mie. Un dan eene jewesse Tiet no däm, dan kjeem Victor nu fuaz mol hia aun, doa no de Mennoniten Jemeent Owenkjoakj nopp, un dan fua wie doa han. Un dee vetald von Deepen. Dee fruach, sie jie jedeept met de Befrieiungsdoop, ooda sie jie opp dän Gloowen jedeept? Un oh, daut wist ekj oba gaunz fuaz kloa, daut ekj hia, ekj haud de Befrieiungsdoop un nich opp mien Gloowen. Oba ekj docht soo, oba kjeenmol lot ekj mie noch eemol deepen. Waut wudden de Menschen denkjen von mie? Waut wudden see sajen? Ekj haud sea Menschen Angst. Ekj wudd mie daut oba kjeenmol nich woagen. Un dan fuaz no däm toom mie een Schuldjefeel äwa, un dan docht ekj soo, oba wan Jesus sajcht, ekj saul, wudd ekj daut nich doonen? No däm, fa waut Jesus aul aules haft fa mie jedonen, wudd ekj nich wellent sennen, mie nich noch loten to deepen, oba mien Gloowen fa dän. Un dan dreid ekj daut dän aundren Wajch. Dan funk ekj aun to jleewen, wan ekj nich wudd mie nu fuaz loten deepen, dan wia ekj nich mea jerat. Dan wudd ekj miene Seelichkjeit velieren, wan ekj nich wudd fuaz mie loten deepen. Soo, irjentwoo feeld ekj daut, daut es von emma wada dreid ekj daut no, ekj saul aun Woakjen jleewen, ooda ekj well emma wada aun Woakjen jleewen. Wäajen nu jleew ekj, wan ekj mie wudd loten deepen, dan wudd ekj dolla jerat sennen aus ieescht. Un ekj haud een Frint von de States, wua ekj derch dän Phone kunn contacten, un ekj säd, daut, woo mie daut deed, un woo ekj doamet schwoa haud. Un dee freid sikj soo sea, daut wie wieren toom Gloowen jekomen. Un dee säd, wan du die noch eemol latst deepen, ooda wan du die latst deepen, daut haft, du best nich dolla jerat dan aus waut du nu aul best. Aules waut du deist met daut es fa Menschen bewiesen, waut aul aun die passieet es, waut Jesus haft jedonen fa die. Un dan funk ekj dan wada Fräd äwa daut. Un kunn wada noschlopen. Un soo, ekj freid mie doaraun, un ekj haud Fräd von doa wada äwa daut. Un ekj deed dan de Bibel lieren, aulsoo enne Bibel läsen, aule Varschen, mie oppsieekjen, waut von Deepen vetalen deeden. Un ekj haud dan uk fuaz kloa, daut ekj well mie noch loten deepen aun mien Gloowen aun Jesus. Wäajen daut es waut Jesus well haben, waut wie sellen doonen, aus een Bilt von waut doa aul passieet es. Un daut es wuasoo ekj mie vondoag uk well loten deepen. Un hia sent noch some Varschen, waut mie hauden sea jeholpen. Filippa 1 Varsch 6, daut sajcht, ekj woa opp Enjlisch läsen. Being confident of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. Daut jeft mie, daut halpt mie, mien Gloowen stoakja to moaken, daut Jesus haud daut aunjefongen aun mie un dee wudd daut uk foadich moaken. Un Colossians 2, Varsch 6 derch 8, daut es mie uk, daut haud mie uk sea väl Troost jejäft. Daut sajcht: As ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him, rooted up, and built up in him, and established in the faith, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of man, after the rudiments of the world, and not after Christ. Un soo ekj haud emma, ekj em Gloowen wia, ekj bekjieet wia, haud ekj väl en Openboarunk jeläst. Un doa wieren mie soo väl Dinja. Doa vetald daut von Bieekja. Doa vetald daut von, doa wieren Bieekja, wua onse Sinden aule oppjeschräwen wieren. Un wan ons Nomen nich wudd em Läwensbuak sennen, dan wudden dise aundre Bieekja äwa dee jenomen woaren, wua onse Sinden oppjeschräwen wieren, dan wudd wie doano jerecht woaren. Un soo, daut bodat mie noch emma, nu dee mott ekj lang gloowen, wia ekj mie nich väl, waut haft met de Bieekja hia. Un soo, een Dach, aus wie Bibelstund hauden, dan läs wie Kolossa 2, Varsch 14. Un doa sajcht daut, daut Jesus haft daut jeschräwene, waut jäajen ons wia, aufjelascht, dee haft daut ut dän Wajch jebrocht. Un dee haft daut aum Kjriez jenoagelt. Un soo daut, een Dinkj no daut aundre funk ekj Fräd met Gott. Wan doa een Dinkj wia, wua ekj noch nich kloa daut äwa haud, derch de Bibel funk ekj wada Fräd met Gott. Un daut jinkj mie soo scheen to weeten, daut aus Jesus säd aum Kjriez, daut es foadich, soo väl Dinja aus doa dan sent passieet, daut wie sent een Kjarpa jeworden met Jesus, wie sent met am toop jestorwen, begroft, oppjestonen. Dee haft ons Nomen en daut Läwensbuak nenjeschräwen un dee haft met Rajcht daut, waut jäajen ons jeschräwen wia, aufjelascht. Daut haft hee aula jedonen un noch soo väl mea, aus dee aum Kjriez storf fa ons. Dee haft daut aula en Stich jebrocht. Un ekj sie Gott soo dankboa doafäa.